Ji̱n ci ben kɛ Jesus kɛ kui̱ buɔ̱mdä, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Ji̱n ci nhɔk ɛn ɛ pa̱ny jɛmɛ a gɔaa, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Cɛ ji̱ la̱r ɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r ɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kuany, kuany kɛ Jesus cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Ji̱n ci jal kɛ kɛn kɛ gua̱a̱th mi jal, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Ji̱n ci lɔ̱ŋ gua̱a̱th cɛ kua̱n kɛ jɛ wi̱i̱ jal ma, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kuany, kuany kɛ Jesus cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Mi wee gua̱n kuɛn wee ben bi ben ni kun gua̱n, wee ben gua̱n ni riɛmdɛ mi tɔ̱. Ji̱n bi yɛ wee rali kɛ kut gunya, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kuany, kuany kɛ Jesus cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Bɛni bɛni kutin ci jɛ bɛ jɛ piny. Bɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Yulun bɛ kɛ kui̱ luny ni ti ci jɛ. Bɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ mi tɔ̱. Cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la̱r, cɛ ji̱ la̱r kuany, kuany kɛ Jesus cɛ ji̱ la̱r, Cɛ ji̱ la kɛ riɛmdɛ mi tɔt. Cɛ ji̱ la, cɛ ji̱ la kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la kɛ riɛmdɛ, cɛ ji̱ la, cɛ ji̱ la, cɛ ji̱ la. Kuanyɛ Jesus cɛ ji̱ la, cɛ ji̱ la kɛ riɛmdɛ mi tɔt. Ci David Kuoth kuany kɛ di̱t ɛmɛ. Tham 23. Jɛn lɔɔdɛ yieenä thilɛ mi bä go̱r. Jɛn lɔɔdɛ yieenä thilɛ mi bä go̱r. La jakä tɔ̱ɔ̱c piny rɛy juanyni ti tɔ̱ɔ̱c. Cä bi dual kui̱ Cɛytan cäŋ ja̱a̱l ni lo̱o̱. Ci kɔmdu rialikä kɛ kui̱ ji̱ tɛ̈rä. Yiër wi̱cdä kɛ yiër mi leny dɔɔr. Ciëŋdu ba do̱raar jiäk thi̱n. Duëlu ba do̱raar jiäk thi̱n. Kɛ thuɔ̱k gɔɔyädu mäni kɔc lɔaacdu. Puɔl ruacɛ mi lat ji̱ Thɛthalonika. Kä bi Kuäär puɔ̱nydɛ ben piny nhial kɛ rɔl lärä. Bi jɔw ciötdä jakä nhial in di̱i̱t. jɔw ka̱a̱ŋä Kuɔth. Kä bi nɛy ti ci li̱w rɛy Kritho rɔ jiɛc kɛ nhiam. Ji̱ Thɛthalonika nhiam cio̱k 4 bäth 16. Wä Kuäär ben kɛ cäŋ jiɛcä li̱th. Gua̱a̱th in ba ka̱a̱ŋ Kuoth kɛ jɛ. Ba tɛ̈th lɔaac mi ni̱n. Ji̱n ɛmɛ lar, ɣän bä lɔcdä ka̱m Kuoth Jesus tëëkɛ lua̱ŋ bɛ ɣä luäk mi käm kɔn loc kɔn Kuääran ni Yecu bɛ kɔn luäk ëë ŋi̱i̱c kɔn. Ruac go̱o̱kɛ ni Ezekiel cio̱k 36, bäth 26. Ɣän bä yɛ moc kɛ lɔc mi gɔaa kɛnɛ ca̱r mi gɔaa, kä bä buɔ̱m lɔaac woc kä yɛ. Ɣän bä yɛ ka̱m ni lɔc mi gɔaa. lɔcdä kä Kuoth Jesus. Tëë kɛ luäk bɛ ɣä luäk, luäk kɛ ci kɛ ben kä Jesus. Kuoth mi di̱i̱t mi ci ɣɔ̱ɔ̱ŋ cɔɔl, Kuoth bɛ gaŋ bɛ yiëë kä gaŋ. Luaak ti jiäk bi Kuoth bɛ gaŋ. Ni̱n kä diaal bi Kuoth kɛ gaŋ. Rɛy duɔ̱ɔ̱pdä kä rɛy cieŋdä. Cä lɔcdä rialikä lo̱k Kuoth. Cä lɔcdä rialikä ɣän bä kiɛt kä bä ji̱ puany. Kuoth bɛ nɛk kɛ bo̱o̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ nɛy gaŋ kɛ lät ti jiäk. Kuoth mi ci nɛk kɛ gaŋ a gɔaa. Ɛ waŋ kɛ dämuɔɔr kä cɛ Daniel. Kuoth bɛ gaŋ bɛ yiëë kä gaŋ. Luaak ti jiäk bi Kuoth kɛ gaŋ. Ni̱n kä diaal bi Kuoth kɛ gaŋ. Rɛy duɔ̱ɔ̱pdä kä rɛy cieŋdä. Bee wa kɛɛliw ba Kuoth ben ti. Bee wa kɛɛliw bi lo̱c kiɛ riɛk. Gatdan in diaal ba nhiamdu ben pa̱a̱r. Bee wa kɛɛliw ba Kuoth ben ti. Bee wa kɛɛliw ba Kuoth ben ti. Gatdan in diaal ba nhiamdu ben pa̱a̱r. Bee wa kɛɛliw ba Kuoth ben ti. Bee wa kɛɛliw bi lo̱c kiɛ riɛk. Gatdan in diaal ba nhiamdu ben pa̱a̱r. Bee wa kɛɛliw ba Kuoth ben ti. Bee wa kɛɛliw ba Kuoth ben ti. Gatdan in diaal ba nhiamdu ben pa̱a̱r. Kä ci Kuoth kɔn nyuɔ̱th nhökdɛ kɛ ɣöö mëë ŋuɔ̱n ɛ la ji̱ dueeri, ci Yecu li̱w kɛ kui̱dan. Ji̱ Rom ciök 5 bäth 3. Ɛ jɔw nhökä pälikä mi te di, mi kä ni ram mi ce̱tkɛ mëëdan cɛ ba ɛ ca ɛ jɛ. An cɔl cɛ nyin kä lɛ. Bä lɔcdɛ ŋi̱i̱c ɛ ɣä kɛ lo̱c. Bä lɔcdɛ jɛ puɔ̱nydä wun ɛ mi guɛcna ɛn pal kädɛ. Yɛn gua̱a̱th in ŋa̱. Timothy ci Yecu ben rɛy ɣɔamɛ, ɣöö bɛ bi li̱w ɛ kui̱ dueeri kɔn. Rɛy ri̱ŋni ti pɛc bɛc ti ŋuan, ni ki ŋuan ni kɛn ɛ dua̱r, cɛ ben kä ji̱ kɛ ɣöö biɛ bo̱o̱r. Nyin kärɔa bo̱th ɛ ɣöö di ca. Ɛn Kuäär cɛ gup bɛ lat kɛ yɛ dɛŋ a dee cɛ jɔw ma ji̱n kodä. Ɛ jɛn gaŋdä yɛ gua̱a̱th in ŋuɔ̱t a yɛ. Kɛ ɣöö bä gat ran, kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ci bath ben go̱r kä bɛ kɛ kän. Luk 19, verse 1. Ci Yecu ruac ɛmɛ lat kɛ Mɛthiu ciök 6, bäth 83. Banɛ go̱o̱r ni ciaŋ kuäärä Kuɔth kɛnɛ cuŋkɛ, kä ba ti̱ti̱ diaal mat yɛ bä. Kɛ kui̱c ɛmɔ, cuarɛ diɛɛr kɛ mi ruɔ̱ni, ɣöö bi run ba kɛ bak a riɛk cäŋ ɔ ro̱ŋ kɛ jɛn cäŋ ɔ. Riɛk ca̱ŋ ro̱ŋ kɛ jɛn cäŋ ɔ. Yecu kɛ duɔ̱ɔ̱p in jäli thi̱n, tëëkɛ min cɛ lar kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 14, bäth 6. Ɛ jɛn i̱, ɣän duɔ̱ɔ̱p, ɣän thuɔ̱k, kä ɣän tëk. Thilɛ ram mi wä kä Kuoth Nhial a cɛ bä kɛ ɣä. Dämaari kɛ nyiëëmaari, wanɛ kɛ Jesus, kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan in bi wä kɔn kä kɔn. Ji̱ la bi duɔ̱ɔ̱p ɛ ji̱n kärɔa, bi luäk i̱ kɔk kɛ jɛ, kä ram mi go̱o̱r jɛ gua̱n i̱ Kuoth, ɛ rɔ bi jäl kɛ ji̱. Yecu ɛ waŋdu rɛy duɔ̱ɔ̱pdu. Ji̱ la bi waŋ ruacdu kärɔa, a nyuth in a biöl ŋa̱c, ɛ ji̱n kärɔa mi dee kɔn nyuɔ̱th, kä jak i̱ loc kä gɔw. Yecu ɛ tëkdu rɛy tëkädu. Ji̱ la bi tëk lenydu kɛɛlian, a nyuth in a buɔ̱mdu, kä nɛy tin liak kɛ ji̱ ni cäŋ, a kɛ bi näk ɛ jɛ. Yecu ɛ duɔ̱ɔ̱pdu, kä ɛ waŋdu, kä ɛ tëkdu. Ji̱ la bi duɔ̱ɔ̱p kä waŋ kä tëk, a kɔn ŋa̱c kɔ ji̱n duɔ̱ɔ̱p, a waŋ ɔ kä ba tëk ɔ jɛ, i̱ loc kɔn tɛmɛ ni wal. Loc kɔn jiö tɛth mi wanɛ tëk kɛ jɛ, mi wanɛ ja̱l rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛ jɛ, mi wee wa waŋdan. Bi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär, ey buɔy kä ri̱c kädɛ, jɛ puɔ̱nydɛ jɔkä tiɛm rɛy duɔ̱ɔ̱pdan. Wan mi lat kɔn latdɛ, yɛn ŋotdɛ kɛ kɔn kɛ, amäni kɛ tin ŋa̱th kɛ luɔthɛ, ŋa̱th kɛnɛ luth kɛ kui̱ thil kä duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, kä tɛth lɔaac kɛn Jesus, kɛ ŋa̱th kɛnɛ luth. Mi jäl kɔn kɛɛl ɛ Kuäär, dee rɔ lon ɣöö dee kɔn cäŋ ɛ ciötdɛ ca cɔl ɛ kɔn. Bi puɔl wee laŋä yɛ wee bia cäŋ ɛ ciaŋ mi rɔ̱ŋ ɛ ciötdɛ cɔl ɛ. Ɛpɛthɛth ciök 4 bäth 1. Mi jäl kɔn rɛy buɔy kɛ ri̱t ɛdɛ. Bɛ kɔn cu jɛ kɛ guay tɛth. Kuäär ni Yecu ɛ ɛn buay ɣɔaa. Ram mi guurä cɛ bi jal rɛy muɔth. Kɛ tekɛ buay tɛth. Jɔ̱ɔ̱n ciök 8 bäth 4. Thilɛ tiɛɛm mi dee jiɛɛn, thilɛ pa̱a̱rɛ dee nhial, kä duɔth kɛ joc kɛ jɛ pɛ̈th kä nɔn. Thilɛ diw, thilɛ duaar, thilɛ pa̱th, thilɛ mɛ, bɛ tɛ kɔn mi ŋa̱nɛ kɛnɛ lo̱k, ŋa̱th kɛnɛ lo̱k, kɛ kui̱ thil kä duɔ̱ɔ̱p dhɔriɛn, kä tɛ̈th lɔaac kɛn Jesus, kä ŋa̱th kɛnɛ lo̱k. Thilɛ ɣa̱c ti bakɛ rɔ, thilɛ jek ti bakɔ nyuak, kä lät kɔn tin bɛc bɛc cɛ kɛ cuɔl jɔk. Thilɛ pa̱th, thilɛ bath, thilɛ ŋäth, thilɛ jiath, kä ɛ puɔ̱th mi ŋa̱nɛ kä luɔthɛ. Ŋa̱th kɛnɛ lo̱k, kɛ kui̱ thil kä duɔ̱ɔ̱p dhɔriɛn, kä tɛ̈th lɔaac kɛn Jesus, kä ŋa̱th kɛnɛ lo̱k. Kä ci kɔn dee te ma̱a̱t, ɛ jɛn kui̱ nhökädɛ, amäni kɛn diaal tin ci kɔn kɛ la̱th yɛ. Kä kɔc lɔcdɛ cɛ nyɔk, kä tɛ̈th lɔcdɛ cɛ thok, kɛ kui̱diɛn kɛn tin ŋa̱th kä luɔthɛ. Ŋa̱th kɛnɛ lo̱k, kɛ kui̱ thil kä duɔ̱ɔ̱p dhɔriɛn, kä tɛ̈th lɔaac kɛn Jesus, kä ŋa̱th kɛnɛ lo̱k. Ɛn ɣöö canɛ ŋa̱c kɛ rɔ̱ŋ Yecu ɛ cikɛ nɛy diaal ni cɔl i̱ Kuäär, i̱ Kuäär, tin bi wä cieŋ Kuäärä Kuɔth Nhial. Ɛn ni ram mi la ruac Gua̱a̱r ɛn te nhial. Mathiu ciök 7, bäth 41. Ŋa̱th mi tɔt kɛ ro̱ŋ kɛ Yecu. Kärɛ nyuak kä min cot, bi kɔn nyuur cio̱ŋnikɛ, mi jäl kɔn gek kä dee rɛy duɔ̱ɔ̱pɛ, mi cɛ lar ba kɔn lar. Cɛ kɔn jɔk bi nɛy wä, thilɛ dual kä rɔ ŋa̱th kɛnɛ lo̱k. Ŋa̱th kɛnɛ lo̱k, kɛ kui̱ thil kä duɔ̱ɔ̱p do̱diɛn, kä tɛ̈th lɔaac. Di̱t ɛmɛ ruacɛ kɛ nhök. Ni̱n ti Di̱t ɛmɛ ruacɛ kɛ nhök. Ni̱n ti ci Gua̱a̱th Jesus thia̱k. Wä bɛ loc kui̱ kuän. Cuɛ jakä duɔl gua̱a̱th kɛl. Kä cuɛ jɛ thiec kɛ thiec in diɔ̱ɔ̱kdiɛn i̱ Thaimɔn, gat Jɔn, nhɔki ɣä? Tëëkɛ Jɔ̱ɔ̱n 21, verse 17. Ɛn walɛ bi thiec kä ni Jesus kɔn nhɔk ni jɛ. Nɛn ɛŋu lar jɛ? Cɛ kɔn jiök mi nhɔk yɛn ɣä bi yɛn wä kä ti̱i̱t. Jɔ̱ɔ̱n 14, verse 15. Gua̱a̱th lat kɛ kui̱du. Bɛ luny jɔk bɛ yɛ ŋa̱a̱n danɛ kɛ. Kɛ ɣöö bi yɛn thiɛŋ kɛ kɛ. jakä runɔ, cieŋni ɣän kä thia̱a̱ŋ kä thia̱a̱ŋ. Thilɛ mi dee ŋa̱c kɛ lɛp ca̱a̱ŋ, dɔ̱ŋ dee kua̱r dee biɛl ti ŋuan. Ɛn cä diɛɛr kɛ gua̱a̱th in mun nhiam, kɛ ɣöö ŋa̱th ɛ riɛt Yecu. Ɛn walɛ jalɛ kɛ kädɛ, kɛ ɣöö ŋa̱th ɛ min dee nhiam. Ji̱ ŋuan jal kɛ kui̱ runɔ, thilɛ mi walɛ kɛ ŋa̱th. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱th ɛ ram ŋäc run, ŋa̱th ɛ ram mi rom tëkdä. Ɛn ka dhial wekɛ mi buɔykɛ, min kuadä koni dapa. Ay kɛ diaal wekɛn kɛ pual bä, cɛ kin bo̱o̱r ca kɛ kɔn nhial. Ɛn wi̱ni kɛ lɛp cäŋ ni ca̱ŋ, thilɛ mër ti bi guic pen. Mi wä mi̱i̱t kuäärä Kuɔth wä jɔɔc, Kuɔth in cu bam kɛn in nhial. Ji̱ ŋuan jal kɛ kui̱ runɔ, thilɛ mi walɛ kɛ ŋa̱th. Duŋdɛ ɣöö ŋa̱th ɛ ram ŋäc run, ŋa̱th ɛ ram mi rom tëkdä. Thilɛ mi ŋa̱c ɛ kä runɔ, kɛ dɔ̱ŋ dee bo̱th ɛ wä näk. Duŋdɛ ɣöö ram mi mi ji̱ nhial, ɛ jɛn in cuŋkɛ kädɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdä min bi ɣän ɛ jäl, dɔ̱ŋ dee jäl.